Joven sira iha devér atu hakuak funu foun ba dezenvolvimentu nasaun, hodi fortalese valores demokrátiku, Primeiru-Ministru eleitu Xanana Gusmão hato'o deklarasaun ne'e hafoin simu pose husi Prezidente Repúblika, sábadu loron 1 fulan Jullu tinan ne'e. Ida ba partisipasaun husi joven sira. Jerasaun ida iha nia papél atu hala'o hodi hasoru dezafius ne'ebé mosu iha jerasaun ida nia realidade. Joven sira iha devér atu hakuak funu foun ida-ne'e ba dezenvolvimentu país nian, hodi fortalese valores demokrátikus iha ne'ebé ita moris ba. Joven sira mak sei sai futurus líderes ba nasaun. Tanba sira mak sei, husi sira-nia prátika no sira-nia ezemplu, bele transforma ita-nia sosiedade no ita-nia ekonomia. Governu ida-ne'e komprometidu atu kria oportunidades ba joven sira atu dezenvolve sira-nia kapasidade, sira-nia esperiénsia no sira-nia valores, hodi bele partisipa ativa no plenamente iha futuru nasaun nian. Tanba ne'e, Xanana husu ba foin-sa'e timoroan sira tenke aprende barak hodi prepara an ho di'ak, tanba joven sira sai kuda-talin ba nasaun doben ida-ne'e. Reportajen Silviana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.